Мухьаммад, ледарло елакх шена хӀинца гечдийр дуй Дала?» Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах дагавала веанера иза. Цу меттехь цо и дийцича, элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил деара-кх аят дохьуш. Дала Къуръан чу аят доссийра-кх: «وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل». Ӏуьйрен, ден юьххьехь, чаккхенгахь, юккъахь малхбуза вай деш долу пхи ламаз ду иза. И ламазаш де ахь, тобанехь де ахь, буьйсанна, маьркӀажехь, и пхи ламаз ду билгалдеш оцу аятехь Дала. Ламазаш де ахь, «إن الحسنات يذهبن السيئات», оцу диканаш вонаш дӀадоху хьуна. Яъни, АллахӀа ша гечдийр ду хьуна хьайн пхи ламаз дичи. Оцу пхеа ламаз юккъахь гечдеш долу къинош юкъадахийти Дала, и къа жима ду бохург дац иза, АллахӀан къинхетам дукха бу вай ламазаш дарца беш бу бохург ду иза. Боккха хир болу хьехам беш ву АллахӀ цунна, и само яйтархьама цунна. И санна долу доккха а Дала, и санна долу къинош Дала дӀадаьхна-кх, и аят доссар бахьана и ду-кх. Оцу меттехь и аят доьссина шена хьадеш цу стага элира-кх: «ألي هذه؟» ХӀара аят шена ду аьлла. Шена цхьанна бай дуй хӀара? Яъни, ша и хӀума доьжна шегара ледарло, кхин йийр яц ша. Амма ша воцчун кхечуьнгара хӀара санна долу къа доьжча, Дала гечдийр дуй цунна иштта ламазаш дича? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Шен умматан массарна а доссийна хьуна. Хьуна дац, массарна а доссийна». Оццул дола АллахӀ Дала вай дола деш, вайгара оьгуш йолу ледарлонаш, иштта къинош вайгара дуккха а эга бӀаьргаца, хазарца, маттаца вайгара эгаш долу къиношна АллахӀ кийча ву-кх вайна, пхеа ламаз вай массо а вайна юкъара уьш дӀадаха. Даккхий къинош уьш мел ца хилла. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а билгал ма дина оцу хьадисашкахь, ялсамане чу вахар бахьана ду-кх и ламаз. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана ма-хиллара, Ӏукъбат ибн Ӏамирс далийна хьадис ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, олуш хезира шена аьлла: «Цхьа а бусулба стаг вац-кх, цӀена шен ламаз а эцна, цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз а дина, оцу ша деш долчу ламаза чохь цӀена АллахӀе вирзина а волуш, إلا وجبت له الجنة», цунна ялсамане тӀеоьжна бай. Яъни, оцу ялсамане чу ваха хьакъ хилла бай. СубхьаналлахӀ, ма онда хӀума ду ялсамане. БӀаьргана гина а доцуш, лергана хезна а доцуш, вайн дага тесна а доцуш, ниӀматаш ду оцу ялсамане чохь. Цкъа а вай дага тесна дац уьш. И муха хир дара те аьлла? Цуьнан кеп ца евза вайн. Къуръан чохь вайна хьадуьйцуш долу куьцаш ялсамани. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйцуш долу ялсамани куьцаш. Ӏумар Хаттаб, Дела реза хуьлда, ма-аллара, цӀераш бан яц уьш. Уьш цӀераш бан яц, церан ма-дарра долуш долу хьал вайна хӀун ду ца хаьа. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цхьанне бӀаьргана гина а доцуш, лергана хезна а доцуш, дага чу тесна а доцуш, хӀун ду ца хууш долу ниӀматаш ду оцу ялсаманаш чохь. Хьуна Дала ялсаманаш чохь юхуш йолу гӀаланаш чохь цхьана чоьчора дуьне шен доккхаллица чу тесча, элчано хӀун бохуш ву вай? Вай кхойкхурдеш верг элча ву шуна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьан цхьана чоьчохь, хьо дуьнен чу газа дӀатесна йолу меттиг мел лоцур бара дуьненна хьалха? Оццул меттиг оцу чоьчохь дӀалоцур яцара хӀокху дуьнено оцу чоьчохь. Оццул йоккха ю-кх и чоь, хьуна АллахӀ Дала кечйина йолу ялсамани чохь. Оцу гӀалин чохь цхьа чоь, асхьабаш цецбевлла оцу йоккхаллехь, церан хьекъалш, вай хьекъалш севццара оцу тӀехь. Я Мухьаммад, ахь маса хир ю и чоь? Шиъ хир ю уьш, я кхоъ ю, 10 ю уьш? И тайпа цхьа чоь тоьар ма яра вайн. ХӀара дуьне, кху дуьнен чохь эзарнаш, миллионаш нах бойуш, тӀемаш ма до паччахьаш, цхьа кӀезиг латта даккха гӀерташ. ХӀара дуьне оцу хьан чоь чу кхоьссича, цхьа газа хӀокху дуьнен чу дӀатесначу меттиг чоь чохь хьалоцуш ца хилча, цхьа чоь ма ю йоккха. И мел хир ю уьш чоьнаш, я Мухьаммад? Буьйса еккхина йолуш шаьш арадолуш стигалахь седарчий гой шуна, аьлла. Го шайна, я Мухьаммад? И седарчий дагарлур дарий шуна? Дацара тхоьга. Оцу кепара ягарлур яц кху чоьнаш. Оццул дукха ю кху чоьнаш. СубхьаналлахӀ, вай деш долу ламаз царний АллахӀ цунна дуьхьал луш хилча ялсамани. АллахӀ вайгара хӀума оьшуш ма вац. Дала къудсий хьадисехь ма-аллара: шу адамаш, шу жинаш, шу шадерриш гулделча цхьана меттехь, цхьана даг чохь цӀенна массо а ойла йолуш шу шен Ӏибадат деш дӀахӀиттича а, шен паччахьаллехь мискъал зарратал аша тӀетуху ма дац шуна. Шуьгара хӀума оьшуш вац ша боху вайга АллахӀ. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀера къемат хир берш, хилларш, мел долу умматаш, адамаш, жинаш, ша долу хӀума вовшах а кхетта, цхьана латта тӀехь АллахӀан Ӏибадат а деш, верриге а воьлхуш, Деле кхойкхуш шу шена, шайна шу эзар шерашкахь ша цхьана меттехь дӀа а хӀиттийна, шега доьлхуш, шега доӀанаш деш, шена Ӏибадат деш, шена сужудехь шу шадерш лаьттачи а, боху Дала, мискъал зарратан шен паччахьаллин, шен олаллин, шен сийлаллин аша тӀетоха хӀума ма дац, боху Дала. Вайгара оьшуш ма дац АллахӀ. Юха а боху Дала оцу къудсий хьадисехь: шу хьалха хилларш, шу тӀаьхьа хир берш, шу шадолу адамаш, жинаш, шу шадерш цхьана меттехь, цхьана латтехь вовшах а кхетта, шайх хилла маллур шу Ӏеса хилча шена. Ас массара ширк дича, ас керстанал дича, ас даккхий къинош дича, аш вовше дойуш шена шу Ӏеса хилча, мискъал зарратал шен паччахьалла аша эшо хӀума дац шуна. Аша эшо хӀума дац шен, аша тӀетоха хӀума дац шен. ХӀеттехьа вай деш долу ламазаш царна ялсаманеш хьаяла гӀерташ ву кхунна. АллахӀ Дала ма боху, шегара эца ялсаманеш, ша йорах юхкуш ю. СубхьаналлахӀ, ма хала дац вайна. Мел йорах юхкуш ю вайна, ма мах беш бу вайна. Тахана дуьненан хьелехь адамаш, дукхах болу нах, оцу ламазан шена хан ца тоьуш болу нах, и ламаз шаьш цунах маьрша ду бохуш нахе вай цхьа хӀума эр дара-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делах дуй ма буу вай. Ахь дийнахь пхи ламаз дича, хӀора ламаз тӀехь 10 эзар, дукха ахча долуш валахь, 20 эзар, 40 эзар доллар, евро ло хьуна хӀора ламаз тӀехь аьлча. СубхьаналлахӀ, ма чӀогӀа ларъеш ю. Кху дуьнен чохь ду шуна. Кху дуьнен чохь хьан дуьсур дала даьхни ду хьуна иза. Уьш мел дукха еврош хьан хилча, хӀара дуьне стигала йоьттина хьаладоьттича, адамийн кхачалуш доцуш долу ахча хьан хилча, и Ӏаддуьтуш, кхо пардо марчо хьарчийна хьо каш чу вуьллуш. Хьан хан кхача ма йо АллахӀ Дала. Ахь хьайн мел яц бахахь и хан, хьуна ца тоьуш йолу хан хьуна мел ца тоахь, АллахӀа хьуна тоьхна хан ю. И хан дӀаер ю. Иза даьхнех ахь оьцур долуш хилча, къематчу дийнахь мел дукха даьхни дала цхьа ламаз дина делира-кх бохур ма ду ахь. يا ليتني قدمت لحياتي. Велира-кх со, я АллахӀ, оцу дуьнен чу ахь цхьа сужуд дан юхавохуьйтур волуш. Цхьа сужуд дан. Цхьа сужуд дан дуьнен чу юхавохуьйтахь ша бохур ду-кх боху Дала. Дуьнен чу цхьа сужуд дан. Тахана хан ю-кх вай, ши сужуд дан, кхо сужуд дан, ваьшна луучул сужудаш дан, уггаре АллахӀ ша герга волу меттиг вай сужуд дина меттиг бу. Цундела суннат хуьлу вайна оцу сужудехь вайша долчу хенахь доӀа дар. АллахӀе доӀа дар, цуьнга кхайкхар. Оцу сужудехь уггаре ша герга ву хьуна боху Дала. Яъни уггар Дала къобалдеш доӀа меттиг ю иза. Цундела цигахь доӀа дечу хенахь, Ӏеламчу наха ма-аллара, Ӏарбой боцуш болчу меттехь дичи, ламаз духур ду аьлла цхьаболчара, дукхахболчара. Ибн Тайми, цхьаболу Ӏеламчу наха духур дац аьлла суннатехь, суннат ламаз дара. Делахь тоьлуш дерг нохчийн маттахь дош ца даккха.